Buina nakarkhe nungse khaksangma mannai. Hamjakma bukhawa tongkhese nakarei khaksangma ajiwi mano. Pandani pailawo olangmani khorang pandano naiwi tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sonang hamjakma tei chibairawui nini pandawo haina hai khapang yaphari lamsok japio belai belai ke hambai narok jottono o pandano nai tomani bagui tei kaitoni kok thairokno khnaragui srangragui tomani bagui narokna ang belai belai ke hambai maruo jengtini bo kaitoni kok thai khnalaifio nai smai kasamni no husia bijap remsani tangsani simi tangchi sa jarano tewi jengtini salainai sranglainai tei khnalainai husia angkha khoroksa kaitorni diari kaitor bono dagikha tongmung hamya tongmung sitra tongnai bwrui nok khadi hnoi bo sajakha husia diari tongmung sitra tongnai bwrui gomar bai nukhung makhakha hake poila busa bwrui manlaigrakha olokhe busasla borok manlaikha chini bukhawo sungmung phaibo tamongoi kaitor tongmung sitra bwrui tongnai bai husia diari no nukhung khadi hanai hongkhana hanai oro o husia diari wngkha kaitor ni mari bihik gomar tongmung sitra tongnai bwrui wngkha Israel dopha ni mari Israel dopha pholawo tongmung sitra tongmung hamya tongo kaitor no karui kubunwo poito thanglaiwo bukha rohollaiwo kaitor husia no saiman ronani naiwo nung nini bihik no twiwi jengjal nangtui no angbo Israel dopha no twiwi jengjal je phano nangjak hnoi abono saiman ronani bagui o diari no kaitor tongmung sitra tongnai bwrui bai nukhung khadi hnoi huno phai ok thairong twi jeng tabuk salainai khnalainai sranglainai tamokhe rajapmung tangsa sakang khnaina laigrana once ago ang sangsana yakar mathanai oh ani jisu nakar de ana oh ani jisu nakar de ana
wansugo ang sangsana yakar matang na ani disu nakar de ana ani disu nakar de ana Tuislang tuarmawa angku letang tu beka kelui ang makiriwa Jesu ya karya anak kebiya wansugo ang sangsana yakar matang na ani disu nakar de ana ani disu nakar de ana Kanai tongjanai khafangni kiching muthangni se subrai Jisu Kristoni mongko tharbai khafang yafarei tinini langmani khorang pandao nono lamsokjao जों तिनि खेनो हजिया दियारिनि बिजाबनि बेराम कायसानो तैयै याफां मारै खानालायनाय हजिया दियारिनि बेराम कायसानि ककबुमांखा हजिया गमार साक फालनाय जोग बाय गायजाक माने हजिया गमार हनै बोरै खरकसा सिखलि साक फालनाय जोग बाय गायजाक माने कक्तमा जों ताबोखे हजिया दियारिनि कक दियारिओ सकफैलायखा आंखे दियारि कतर दियारि स्टे हनै खागिया खागैबो गथगिया जाया बरक जत्तसे काइतरनि दियारि रक एलाइजा दियारि बिजाब सैलांलिया बाप्तिस्म रनाय जहन बहायनो बिजाब सैलांलिया हनैबा बरक काइतरनि दियारि रक लियादे बरक बो दियारि रक न बरक सैलांलिया हाइफानो बरक बहायनो दियारि कतरमां हनै जों साइमानो बरक जत्तनो ख्रिस्ट फाइनानि ककनो सकां बायरा सासक नायरकमां आफ्रो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट गरैखो ब आसाय फाइना सकां नखा बिसि साइसानि सकां रगो रासनि रासार सकां रगो ककदेरि सानाय रकनो काइतर बासार बायमाने ओ दियारि रकनो काइतर मा बासार खा जेफ्रो इस्राएल खागनै अंगै थांगो तै हा बुवाग्रा रक चुकलिया अंगै थांगो असाय रक चुकलिया अंगै थांगो इस्राएल दफानि थानि कक साना बागै बरकनो काइतर बने अंगै बासार खा हजिया दियारिखे जेरेमायानि स्लाय सेकां जिसाइया दियारि माइकिया दियारि आमोस दियारि संबाय बाक्सा हजिया दियारिखे जेरेमाया हाय जेफ्रुफानो काइतरनि बररनो खरायनाय बरक बखे इस्राएल रक आसिरिया संबाय खाय तलांजाकना हनमानि कक दियारिनो साखा जेरेमाया खेबा जुदा सं बेबिलन बाय खाय तलांजाकनाय हनमानि कक दियारिनो सासखा मामलाय सकांनि बेराम कायथाम खेनो हजिया दियारि साक फालनाय जो गमारनो
kaijagui kamiyungo sejajakmani kokrokno chang mangrau hojia sak phalnai jog gomarno kaijakmani koktmano sikang phaidingkhe khanai nalaigrana berem kaisani tangsano khanagradi Judani habubagrarok Ozia Jotham Ahaz te Hezekiah songni molo te Israel ni habubagra Joas ni basala Jeroboam ni molo beri ni sajla Hosea ni thani Subrayung ni kok sokphaikya khanai tongjanai khapangni kising Hosea kubukubuino laibumani samungo जों नुकजागौ लाइबुमावो कुबुकुबुइनो बो काइतोनि ककनो साइ तंमनि ककनो जों स्राय-स्रायखौ अरमानो बाखे हमाले हाबुबाग्रा ओजिया जोथाम आहाज बाय हेजेकिया सं ओंखा सालसि बाय जुदा हाफांनि हाबुबाग्रा रक जेरोबोआम खेबा सालग्रा बायनि Israel dofani habubagrarok batang tangni nokhnade berem kaisani batang tangnai Hosea ni khuktui Subrayung ni kok raisamo Hosea no Subrayung sakha thangdi sak phalnai jogbai basa hamyarok no nahoridi tamni hinkhe o ha sak phalai Kibika Subrayung bai kagai thangkha Kaitor Hosea no omahai ki dagi tuino phonogui rekha Israel dofano bo haino pholao sak phal ja khnai bo nogui tongmani no tabuk ni molobo mothani bororok omahai kheno kaitoni slai Dei kobon tongmung samung sitra rokno torjak lai kukmani rokno chungnogo Subrai Jesu Kristo no poito khlayo hanai tongphano ohani mungkotor manani rang ri manani borom rokno tei ohani tongthok chathok rokno torjak kukmani rang ri rokno torjak kukmani rokno sang nugo kaitoni slai jesana phano torja kukhlai abono boni thani matai tagi khulum masuk hanai kaito sao abo baino khanai tongjanai khapangni kising kaito no tomung no torja kugui manya ngai tongkha angkhe nang hakhe nang nini buskango kakrai ma tagui gaija khulumui tongmasuk ngai tongkha hanai khakadi nang kuai no phano torja kukha angke bono nini thani matai suk ngai tongkha baksa kuai sai tongmaya cigarette nungai tongmaya phalnog rogo thanginai tungseb rog nungui ma tongui angke tongthokjagya mungsa ni loi ni kesen ngai ma tongmani a kesen ngai ma tongmani bono matai tagai khulum jagoi baksa kakrai mata gei khulumui tongmabai baksa hanai kaitor sao kaitoni sai jena phano torja kukhe bono kaitor no karai kakrai mata gei khulum mani bai baksa hanai siri kaitor abono yasagya baksa belai khe kaitoni nok tharo thangai bono surinani sakthallayu aro thangai rasabui khanarani rok sakthallayu baksa kaitoni nok tharo thangai Bible khuk tangai khanari mankha khe khom ma tongjago chiwo kaisa reiman kha hanai khom ma tongjago aborok no kaitoni slai torja kukmani kaitoni slai khom ungjak kukmani abono kakrai ma tagai suri mani khulum mani klayo Israel dofarok omahai kheno kaitor bai kagai thangbayo hamung sinia matai rokno thumui omahai kheno khulum layo cheleng ma sangsa tongmung hanai kaitor abo baina borokno buini dofarokni yaphao
yaphari rabayu batang tang tham nisimi tang bazorano khnadi berem kaisani tang tham nisimi tang bano hakebo thangei diblayimni sajak gomar no kaijagui kha bo sakuplong angei sajla khorok saman kha subrayung bono saka bono Jezreel hanai phardi tamni hinkhe tei srapsa tongkheno ang Jehoni nokhongno Jezreel ni thৈni yagul sunaikha ang Israel ni haphangno rosai khibisinai ashalo omhai ngana ang Jezreel harungo Israel ni makhal sabai khibinai Jezreel angkha kamiyung ni bumung arono jottoni sai hayung ni paithak ni choba kotorku nai a harung ni bumung kha ar magedon Jezreel kamiyung ni harung ni bumung ar magedon harung choba khola Hosea basla okrani bumung Jezreel hanai pharmani khina abono batang tangdok no khnadi botei waisa sakuplong angei brai basa khorok sa bakha kaitor bono sakha boni bumung lo ruhama hanai phardi tamni hinkhe ang tei Israel nokhungno khairyoklak himba ang borokno tei sumsok nakarglak hanai subrayung kaitor sao lo ruhama hanmani ingkha bo bufani kharyokmung manglak hanmani khanai tongjanai khapangni kising Israel dofa ni bufang kha kaitor borok ni bufa kaitor ni kharyokmung borok te manglak kokthai sabai sana thanga ke kaitor borok no te kharyoglak hanmani Israel dofa kaitor no kadakma tektorui phaikha kaitor sakha ang te norok no kharyogui tonglia busajak ni bumung abubai no law ruhama hanai mapharobo batang tangsini no khnade himba ang judani nokhong no kharyoknai tei subrayung borokni kaitor bai mathangnai makhal baiya seng baiya soba baiya korai rok baibuya korai ni sengkrak rok baibuya khanai tongjanai khapangni kising kaitor juda bosongno mathangnai kharyoknai ni kokromane teoisa khanadi okok chini dofani bagai belai samung nangai tongo hnayang poito khlayo khana phidi teoisa himba ang judani nokhungno kharyoknai tei subrayung borokni kaitor bai mathangnai makhal baiya seng bai buya choba baiya korai rok bai eba korai ni sengkrak rok bai buya khanai tongjanai khapangni kising Israel no busoi khlai ba tangai juda no amahai khe yakarei rnai tangai borok no khe kaitor busoi khlaiya hanai nang sangai mano David ni bagai kaitor ufila sakha bo David ni baslani sago bo haphang no sakaglak hanai sao juda haphang sakakjaglak hanai bo sao David ni bagai bo juda bosong no khairok sinai hanai kaitor sao bo Kristoni thikathar baise mathangnai chung jotto poito khlainai rokno David ni bosongo asai phainai Kristoni thikathar baise chungno bo mathang phlayo nakar phlayo Hosea berem
kaisani tangchar no khnari bo oro hai hinai sao bo lo rohama no abok tui mathakhe te waisa sakuplong angai sajla khoroksa manphika te khoroksa sajla manka botang tangsuku hakhe subrayong saka bono lo ammi hanai bumung phardi tamnin khe norok ani bororok ya angbo norok ni kaitor anglak hanai kaitor sao Israel rok khakai tongmani abongkha borok kaitor ni bororok hanai kaitor borok no boni busarok hanai no jeprufano naragi tongo nainai khakalayo himba kaitor khe borok no boni bororok hanai goselia khanai tongjanai khapangni kising nang boni borok de kaitor ni borok de kaitor ni busa de nang saimia nang borok tongtoi ani okogro khanai tong nang tumno jisu no poito khlaine borok tongkha khe pia ohani tongmung samung rokbai kubului thangjak hangkhe nono ang sengna mosungo nang kaitoni busa hanai de sakno matong muito narak di nang tumung no kipilei phaya khe kaitor nono boni busa hanai goseya chang buskani pandarogo okogro no tebo sabai khanalainai kaitor nono hamare rathang Bamsa na na na
खापानि किचिं बेलाय बेलायखे हामबाय अ पान्डानो खालगुइ नाय तमानि बागै जों पान्डानि पाइथाक जराव सक फायलायखा गोबांमा गाहाम गाहाम कायतनि कक थाय तिनि बो खनारगै स्रंरगै मानदक लायखा इजराइल द फासिमी फलाव तंमं सित्रा तंमं तंगो हनै जों हन्थाय करै जों बहायनो ताबुकनि बररक बहायनो फलाव तंमं सित्रा तंमं हामिया तंगुइनो तंलायो बाहायखे कायतरनो हामजाक मास्लाय मंसाया मंसानो बेलायखे हामजाक कुखा हंखे आबनो फलाव तंमं सित्रा तंमनि क्लायो कायतरनो तै वान सुकमानि स्लाय मंसाया मंसानो तै बेलायखे वान सकुखा हंखे आबनो तंमं सित्रा तंमनि क्लायो कायतरनो पयतख्लाय मास्लाय रांनो से बरकनो से पयतख्लाय कुखा हंखे आबनो फलाव तंमं सित्रा तंमनि क्लायो जों आसुकसे हामिया हायफानो कायतर जोंनो खालगै नायसिंगै बामसावै नाफियो फायदि अ पान्डानि बागै कायतरनो हामबाय रवै सुरिबै पान्डानो मथाक्लाय सुयानो सुरिलायनाय कुचो तनाय चिना फाकायतो ननो बेलायखे हामबाय नों जोंबाय तमानि बागै निनि ककथाय रमानि बागै ननो बेलायखे हामबाय कायतर ननो गारै जों गोबांमा थांखा खाललायखा हायफानो नोंजोंनो नायतगै तिख्लाय तुबुओ निने अर नाहर जोंनो बामसावो ननो आबनि बागै बेलायखे हामबाय निने हामजाक मं कतरनि बागै अ पान्डा नायतनाय जत निनि बसारक नबो अम हायखेनो नायतगै नों निने अर बामै नाहर फिदे आफा निनि थानियाव सुरा फाकायतर अ पान्डा नायतनाय जत निनि बसारक न नों याक तलै तुइदि बरकनि तांमं सामं सोरोंमं बेबागो हामारि रदेफा बरकनि नक नखंनि पद्रे पर जंजाल बिरमान तंमारक नों नरै नों बरक न गाहाम तनदि तिनि सपं जिनि बसाक फ्लराकमा निनि थानि याफारि रव नोंजोंना मरगै तैदि सुरिमा जिसुनि मंबाय साना आमेन बेलाय बेलायखे हामबाय खापानि ताखुकते बुकुक सं जत्तनो अ पान्डानो नाय तमानि बागै जों बसकानि पान्डाव हायन हाय मालाय लायफिनाय कायतनि ककथाय खना लायफिनाय स्रं लायफिनाय तमखे तिनि कायतर बिनि खाकसांमा टंथकमा हामारि बाय ननो खबै तनासिथों हामबाय फायदि थांनाय पान्डा हसिया बिजाबनि सोंमारानि साख्लायमं खोनालायग्रानो थांनाय पान्डानि सोंमारानि साख्लायमं उंखा सि बेरि खापांनि किचिं फायदि तिनिनि सोंमारिवा हाबलायबानो तिनिनि सोंमारिखे हसियानि जराव इजराइल सुंनि बुबाग्रा साबं खामुं ए जेहो बि बासा सि जेरेबुआम डि आहाब खापांनि किचिं अ सोंमारिनि साख्लायमं खोना फुंनि दामसिनि बिसिंगनो चुंनो ए बि सि डि बमो अंनाय साहरबाय जादि सिनि नम्बर WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफुर नरकनि मुं ताइनि गुमाबो सिरहरके बेलायनो हामनाय नों अ पान्डानो जाजा खोना हानाय खा खलायो सुंनो मिस कल खलायदि हाके नंबो कप्लाय एङै मानवानो Nikoma saimana ke TV screen no naimano norok jotto no khaksangai tonglang sideng hambai